Gústi, gríðarlega sætur sigurinn í dag, hvað var þessum leiktinn að manna? Já, það er eina sem ég bara mann til momentinu í lokið þar sem við skoruðum og dreifum okkur áfram og svo vítakeppnin. Það er eina sem maður eftir leikum. Nei, þetta var erfið leikur. Víkingarnir voru fannst mér góðir, mjög vel skipulagðir og skeinuhættir í föstu leikatriðum og skyndisóknum. Og í rauninni hefði ekki komið á orta þegar við klárað þetta, og maður farið að undirbúa sig fyrir það, farið í viðtöl og með tap á bakinu, en frábær karakter í liðinu og frábær skotun hjá Brynjólfi Viljónssyni í lokin sem gerir það. Við fáum vítakeppni sem er oft 50-50 og við náðum að klára það, mjög sætt, þannig að bikarástaðleika býðir okkar. En fara svona í vítaspilikeppni eftir að skora 120, fast þeir ekki hafa smá edds á þá? Já, það verður svona kannski hjá þeim svo lempa þeir fara aðeins detta aðeins niður og verða aldrei sjokk fyrir það og móti kemur að við komum út með kassan og viljum klára þetta fyrst við fáum þetta tækifæri til þess að komast í gegnum þetta. Þetta var eitthvað með ólíkindum tilfinningaþrungi moment þarna að hafa skorað þarna í lokin og síðustu snertingu framlengingar. Það er bara nánast engin orð sem að lýsa þessu, en móti kemur hundleiðilt fyrir mótarinn okkar að dætti þetta. Þú voru að spila svolítið upp miðinu og svolítið svona hófabolta fram svona 50-60, var það eitthvað sem var upplegið eða var eitthvað sem menntu upp bara í? Menntu upp bara í, ég meina fundum ekkert leiðir í gegnum þá reyndum við að gera nýtt og stundust fóru í þriggjamanna vörn og svo í lokin þá náttúrulega reyndum við allt en það síðasta kortir í leiknum að þá bara lúðum við boltanum upp og þá sjást bara hvað víkingarnir voru skipulagðir og kröftir, þeir runnu náttúrulega flesta skallabolta og komu þessi burtu en þetta moment í lokin er náttúrulega bara krúsjál og skilur liðina í dag að við höfum komist áfram. Nákvæmlega, þetta ferðum við þetta gangu svolítið, er þið farið að kera upp kantana, ertu ekki sammála því? Jó, það var í rauninni uppleikið í leiknum að gera það, en þeir stóðust allt okkar áhlaup og öll okkar gæði og svo voru menn allir þreyttir í báðum liðum og þá fóru gæðin að minnka og þá komu löngubolti kannski, en bara þetta momentalógin er krúsjál momentið og klárar hennar leik. En svolítið við rættum það í sumar að hafa ekkert svækilega breiðan hóp, en til eru menn ekki að asana þetta og hendur inn á tveim strákum fætur kringum aldamótin, sem að gera mjög vel. Jó, það voru þrír. Þrír meir sig, já. Kolli Binni og Kalli kom með inn og þeir geta allir startað á mánudaginu móti Val þess vegna. Þetta eru frábæri leikmenn og ég treysti þeim 100% fyrir að byrja að koma inn á hvernig sem er. Frábær. Og það eru ennþá fleiri hérna líka í öðru flokknum og út allt, alla kópu. Þannig að hópurinn er risastór, já. Breiðablík starfinu úrslutin, hvað veldu margur á leikinn? Það er fullta fólki og það er alltaf bara mikið gleði tíðindi fyrir Blika og stjörnumenn að það er bæði kalla á hvern að fara að spila bikarúrslitaleik og ég er bara að fylla stúkuna í báðum leikjunum og við förum á morgun strákarnir og kíkjum á hvern að spila móti stjörnunni og vonandi stiðið er alveg til ídrasta. Takkilega.